Sudah berjumpa dengan ayahnya setelah waktu almarhumah dimakamkan. Coba kita tanya-tanya Rini. Rin, Ya. Gimana perasaannya ketemu ayah? Alhamdulillah, senang, bahagia, temu ayah gitu. Peluk dulu ayahnya, Rini. Nah, itu tanda sayang ayah. Ada sebulan nggak ketemu? Lebih. Lebih, ya? 3 bulan. Oh, udah 3 bulan, Masya Allah, tabarakallah. Tapi selama itu sering kontak-kontak Bapak Ibu Rini? Yang waktu pemakaman adik lah. Iya, 7 hari, 7 hari ni ya. 7 hari waktu mengubur adik, pemakaman adik. Tapi selama ini pernah kontak-kontak, telepon-telepon ayah pernah? Oh ya, sering. Awak anak ko kirim piti ayah lah, ya kirim nak, nah. Oh, kali ini langsung ya, Pak? Ya, kali ini. Iya. Nah, lah masuk mah rekening adik, dak lah tu, dak. Ya. Nyo, dek nyo orang tuo, jadi ambo bakakak jadinyo. Oh, dek nyo orang tuo ya, Pak? Iya, bakakak kan. Iya, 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 Pak. Yo, bukannyo kakak ambo, dek nyo, apa tu, maaja adik-adiknyo, supayo adik-adik bakakak jadinyo, jadi ambo bakakak. Oh, maaja adik gitu. Iya, iya. Kalau Nia ko baundang bojanyo, nan maningga ko, adiknyo tu nan siapo tadi, Mayang tadi, baundang basuruah. Tadi ko kakak, nan ciek lai undang, nan ciek lai abang. Kifli. Yang undang yang mana tu, Kak? Undang si Nia. Nan maningga ko. Yang nomor 2. Ini kakak, Nia undang. Yang tiga, abang. Abang, yang keempat, Mayang. Adik, adik lagi. Adik lagi, Mayang tu. Ada panggilan. Oh, jadi ada panggilan khusus. Ya, dari polisi. Empat anak dari Uni Ri, dari bapaknya, gitu ya. Jadi anak pertama itu panggilnya kakak, yang almarhum itu Unang, yang ketiga itu Putri, abang, yang terakhir adik. Ya. Adik itu Mayang. Mayang Sari, Putri Permata Bunda, panjang namanya. Ya. Jadi, Pak, itu yang ngasih nama Bapak semua? Ya, saya sendiri, saya semua. Kalau ini ada sejarahnya, kakaknya namanya Srinawati. Srinawati. Kalau ini namanya Rini Mahyuni, jadi panggilnya Rini. Jadi Rina kakaknya, Rini adiknya. Tapi bukan satu ibu, yang satu ibu dia sendiri yang tua. Ini yang tua. Ini lahir 2004. Nia lahir di Padang Panjang, operasi 2006. 2006. Saat itu kami pergi ke Dumai, ambil pula si Eli ni lahir yang lelaki itu, sama bidan Izur namanya, 2008. Siap tu kami balik lagi ke sini. Lama kelamaan kami pulang dari Malaysia. Saya bawa anak saya semua ke sini. Saya tinggal lagi di sini, menyewa rumah orang. Lahirlah, ambillah si Eli ni, saya bawa ke Parit Melintang. Di Parit Melintang ni lah lahir dioperasi anak ini. Saya tengok anak ini lain modelnya kan, agak cantik, lain pula cantiknya. Saya ingat-ingat namanya, saya pingin namanya panjang. Mayang Sari Putri Permata Bunda untuk permainan ibunya, permainan ibunya. Jadi bilang dokter ni, ini istri bapak ni, istri bapak ni udah dua kali operasi. Kini macam mana, Pak? Pasang strel lagi. Nggak apa-apa lah, Pak. Di mana yang baik aja. Jadi pasang strel lah istri saya ni. Makanya ndak ada lagi. Itulah 2013 tu lahirnya yang bungsu ni. Ini 2004 pas SBY diadu sama Megawati. Menang SBY. Ndak jadi saya memilih. Saya, anak saya, saya selamatkan. Pak, bagaimana Megawati sana namanya, Pak? Ndak. Dia saya buat bersindir-sindiran nama sama kakaknya. Supaya tahu orang ini anak Pak Asril kan itu. Boleh tengok kakak kami. Nah, ini yang tua. Nah, ini 2004, Nia 2006 di Padang Panjang, Kifli 2008, yang terakhir 2013. Agak berjarak kami pergi Malaysia. Ini anak ni saya tinggalkan sama kakak saya semua ni. Ketiga-tiga orangnya saya tinggal. Jadi saya sampai Malaysia, diambillah anak saya yang laki ni sama adik saya. Ndak ada apanya, adik saya yang membesarkan. Sampai sekarang, udah meninggal kakaknya ini, baru saya paksa dia pulang. Kau harus balik. Kau Kifli harus pulang. Kakakmu meninggal. Barulah saya bawa dia. Kalau iya kau mau balik ke kampung, ayah, ya, saya nggak tahu ya mau balik ke kampung macam mana. Kau tunggu rumah kakakmu, rumah ponakan saya, En namanya, anak kakak saya. "En, tolong adek kamu nanti ambilkan travel. Aku ndak tenang jago, En. Kau apakan, naikkan atas mobil adekmu." Saya telepon si Ar. "Ar, tolong jemput adekmu ke Bukik Batrem. Antar ke Kayu Tanam. Ini anak saya udah, saya, Bapak Ar udah kemalangan." Jadi lantaran dia anak adek juga sama orang rumah saya, jadi dia bilang andeh sama orang rumah saya yang tua, yang di Dumai. "Tolong jemput." "Mana ni, Pak?" Kipli ni. "Di belakang rumah saya itu, tanya nanti rumah En." Makanya dijemputnya ke sana, diantar ke sini. Kami turun di, dia turun di Pasar Juha ni, tempat si Wandi. Jadi saya tanya, "Ar, berapa ongkos anak ya?" "Udah kau kasih makan dekmu?" "Dah." "Berapa, Pak?" "Terserah Bapak aja. Berapa bilang aja." "Terserah Bapak, entah 2,5 saya beri dah." Saya kasih duit 250. Tanya anak saya. Sampai di sini saya kenal, inilah mamakmu. Ini Li, ini anak. Nanti jangan saya juga disasali, dibilang gini segala macam. Dia nggak mau, nggak ada dia tahu menahu sama anaknya. Datang dia sama ini, sama ini sama-sama lari anak itu. Makanya pingsan ibu nah. Nah, pingsan ibu. Ngamuk ibunya. Lari maksudnya gimana? Lari ndak diakuinya ibunya apa tu. Dia dipeluk-peluk terus, oh, terus, peluk-peluk terus. Sama gelisah, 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 iya, iya. Gelisah. Belum nyaman ya? Baru pertama kali gitu kan. Ambo waktu itu ado pulo urusan penting. Jadi, pailah ambo kan, ruponyo ambo pai nyo lari lo anak ko. Golek-golek lah Seli ko. Jadi, langsunglah dibawa kamari di kakak ko jo si sini Jonia ko. Saluruahnyo jo Mayang tadi. Tinggal anak laki-laki. Tinggal anak laki-laki. Ndak, saya pergi ke Medan kan, pergi belajar saya. Baru setahun ini saya ikut jamaah baru. Jadi pergi saya ke Medan, belum sampai 25 hari lagi. Dah dapat kabar gini, balik saya sini. Makanya saya paksa, "Kipli, kakakmu sudah tidak ada. Nah, tunggu ya, jangan dimakamkan dulu. Ya, itu terserah orang sini. Yang penting kau pulang." "Ayah, awak ndak tahu ya, saya nggak tahu cari mobil." Makanya saya telepon, ada nomor teleponnya sama saya, travel, jemput. Makanya sampai sini. Saya baru saya kenalan sama paman-pamannya dia semua, sama family lah, sama keluarga sini. Nah, itulah bersatu orang ini lagi. Nak bersatu, dah gitu, nak? Iya. Jadi berapa tahun tu, Pak Kipli? Kipli mulai dari tahun Tahun setengah. Tunggu lu, setahun setengah. Kami pergi ke Malaysia, pertamanya ini pergi mencari adiknya, namanya si Denny. Dia pergi ke Malaysia, tak ada dibilang-bilang. Jadi, tentu entah hilang, entah macam mana kan gitu. Pergi dia ke Malaysia. Tinggal anak tiga sama saya. Tiga orang. Tinggal anak tiga orang sama saya, saya lelaki macam mana saya mencari makan. Pergilah saya tempat kakak saya. Saya bawa sama becak, becak mesin. Tu, kok ke sini, ambo anak mah urang rumah. Nyo pai ka Malaysia ni, ko bahaso Minang. Ni, nyo pai ka Malaysia. Banga nyo Malaysia, ampa dia jo, nyo mancari adiknyo. Yo, urang kampuang lah bangi jo kecek, adik beko, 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 ba, ndak apo, ndak pulang, ndak bacari. Hilang adiknyo, nyo pai mancari. Jadi, itu Roni, baa lo ambo ka mancari makan ni, beko biaya ambo agiah lah ni. Di siko anak uni ko mah, anak uni lo mah, dah dagiang uni ko mah, bakonyo uni ko nan tapek. Ha? Dunia akhirat ko ni anak pisang uni. Ha, uni gadang ni yo, uni tolong ni yo. Ya, yo tak baa doh dia. Pai, ko pai kambang, pailah mancari. Jadilah sabulan di situ ambo ingek lo lah ambo Seli ko, kama ilangnyo. Jadi, ambo titipkanlah anak ambo katigo-tigo jo kakak ambo tadi. Ha? Tinggal siko ni. Jadi, ambo tibo di Malaysia, datanglah adik ambo, adik kanduang ambo, dari Purnama namonyo di Dumai tu. Di Dumai tu, ndak betul doh, Da, je. Ni cek kakak ambo. Anak Uda ko ganteng mah, laki-laki ko, je. Bialah ambo ambiak, ambo gadangan, baa nak sampai di ma ambo sekolah, ambo sekolahan, je. Itu dak tahu ni tu doh. Tanyolah ka Uda kau, je. Nyo telepon ai lah ambo. Da, anak Uda ko samo mirip malah jo Uda mah, Da. Ambo ndak ado anak laki-laki doh, Da. Ambo anak ambo padusi sadonyo. Untuak ambo lah anak Uda ko, mah, anak Uda anak ambo yo mah. Awak sae sainduak mah. Iyo ko baitu kecek kau, ambiaklah, tapi jan beko kami pulang Malaysia jo Seli ko, jan ndak lo ko agiah. Seli ko beko bangih jo ambo. Ndak lo ado anak laki-laki doh, kecek ambo. Ah, iyolah. Ruponyo baok, kami 2 tahun di Malaysia. Lah bara umua dari tahun satangah sampai 2 tahun. Ruponyo ndak namuah nyo bilang tante samo Eli ko. Ka ambo nyo bilang om. Bauwan nyo ka urang ka pasisia, ka mamak kan bauwan. Lari nyo ndak namuah. Jadi ambo umbuak Seli ko, dak itu Doli, ka kampuang lah awak dulu. Ka kampuang lah ambo, ka sawah urang lah ambo siko. Ha, manarimo upah ambo siko. Ha, bakarajo ambo siko bagai banyak kawan ambo siko. Ha, bakarajo kuli ambo, kuli jalan bagai ambo. Mangadang anak ambo, iduik anak ambo, supayo baa anak ambo nan ka iduik, ha, nan ka bapo ambo saran iko mangaji. Ndak ambo saran anak ayah mangaji. Ha, suruahnyo sakolah baduo-duo. Nan mamasuak sakolah kan ayah, ndak tarimo dulu adiak den dah. Inyo ko, ketek baru kan. Nyo kakak bisa tarimo sakolahnyo, adiak ko alun lai, alun cukuik umua lai. 6 tahun alun cukuik lai. Kini Pak umua 7 ditarimo Pak. Masuak anak PTK. Alah tamat TK, alah duo kali tamat TK ko. Ha, TK ka baju lai masuak. Kini ko itu mah, Bu, dek ibu lai urang kampuang ambo, tolong lah urang kampuang sasekali baa nyo. Baa tu, anak ambo ko, nan gadang ko, indak namuah inyo do sakolah surang. Nyo harus baduo. Kalau baitu, titipkan dulu jadi yo, inyo ketek dulu cukuik umua. Jadilah Pak, ko yo baitu kecek Apak, dititipkanlah nan mandiang ko di rumah sakolah SD ko, 08 anak. Iyo. Jadi kebetulan iyo santiang utak e manaiak nyo, kakak e ko tingga lah. Di ma kakak tingga, kelas duo kan? Kelas satu kan? Tingga lah kakak e ko, adiak e naiak. Ndak ado apo e do lai, baa tu, nyo juara taruih. Ndak ado do simpan-simpan e, baa tadi kan, tadi kan titik kan. Ndak ado titik lanjuiknyo. Tidak nak bawang gitu istilahnyo. Ah, tu ah. Jadi dek nyo santiang utak, ndak ado nak bawang e do. Sampai ka SMP. SMP dapek juara duo nyo. Ambo pai manjapuik hadiahnyo. Juara duo tu, ndak ado urang rumah ambo do, ambo. Ado ambo foto-foto jo anak ambo bariko mah, maambiak hadiah tu. Juara duo nak. Nak yang japuik? Iyo. Pitih bara waktu tu, lagi pitih tu? Lupo ya. 300 ya. Ah, 300 nak, dari juara itu kan. Buku banyak dah. Iyo. Ah, ndak ya nimo. Iyo. Ah. Nyo bakaja-kaja jiko taruih. Nia kelas tigo, inyo kelas duo. Nia tamek SD, inyo kelas anam. Nia kini tamek SMA, inyo SMA kelas tigo lo. Nia ka kuliah kini ka inyo alah tamek nah ya? SMA alun ya kan? Alah, santai lah ya. Ah, santai lah. Iko lah kisah ambo. Mancari makan untuak anak ambo. Tahu-tahu kini masyarakat ambo, ayah sabagai ayah, ndak batanggung jawab, tapi ambo maafkan saluruahnyo. Walaupun apo kasalahan ambo, ambo maafkan saluruahnyo. Alhamdulillah, ambo tarimo. Nah, ambo tarimo. Nah, itulah. Itulah nan saksinyo anak ambo, sajalehnyo. Buliah tanyo ka anak ambo, sia manyakolah anak ambo, sia nan mantan mangaji, sia nan mantan sikolah, maja anak ayah Honda, ayah nak. Iya, iya. Sia maja anak ayah Honda. Ayah. Nah, sia nan malian Honda, Honda kredit nak, ya. Iya. Ha. Buek rumah, sia buek rumah nak. Piti ayah samo piti ni. Ha. Tu nan jaleh, eh. Ko nan jalehnyo. Ha. Iko lah jaleh. Tapi anak ambo, maaf, jan ditambah-tambah. Anak ambo indak tamek, indak ado hafiz Al-Quran doh. Hafiz Al-Quran tu hafal Al-Quran. Saya urang apo? Ha, iko inyo tamat Al-Qurannyo, ndak hafiz doh. Memang ado aponyo. Juz 30 mungkin ya, Pak? Juz 30 mungkin hafalnya, Pak. Ah, yo ndak hafiz Al-Quran doh, beko beda tu. Beko. Yo, 30 juz samo juz 30 beda. Ah, beda. Cuma nyo alah khatam Al-Quran. Ado alah khatam Quran, Pak. Manyarahannyo mangaji. Tuangku. Iya, iya, iya. Ko. Ya, beko kecek no. Hafal Al-Quran beko badoso anak ambo, anak ambo jan dibari doso. Mamana ambo, mama ambo, sabaleh ambo jo kapalo. Ambo lah jatuah, jan jimpok janjang lo. Ha. Maaf. Jadi, ambo maminta maaf sadonyo samanjak anak ambo ditamui, sanjak mulai anak pancarian anak ambo sampai kini, ambo maminta tarimo kasih banyak-banyak ka dunsanak nan banyak, nan manolong ambo, walaupun ndak ado nan manolong ambo, ambo maminta tarimo kasih banyak-banyak ka dunsanak banyak. Sabab kito urang mukmin kan basaudaro. Jadi saudaro-saudaro ambo, ambo kalau salah minta maaf. Maafkan ambo banyak-banyak. Batarimo kasih ambo nan sudah manolong anak ambo. Yo ambo indak bisa tabaleh doh. Allah Subhanahu wa Taala lah ka mambaleh. Amin. Ambo ndak bisa mambalasi tu. Ambo manusia biaso. Ambo urang lamah. Ndak ado ambo dayo upayo, ambo pasarah kapado Allah sajo. Nah, itulah dapek yang ambo sampaikan. Baa maaf lah ambo. Urang rumah ambo lai ambo didik, ambo baok sumbayang, ambo aja, dak pandainyo sumbayang, ambo aja sumbayang, lai sumbayang. Anak ambo ambo aja sumbayang ko, subuh ambo jago. Ha, ambo jago subuh anak ambo, sinia ko ah, ambo paso ah. Ndak amuah, nyo ambo jago, ambo duduakan nyo. Kalau iko nyo kadang-kadang nyo panyakitan, ndak amuah ambo masonyo doh. Nyo apo-apo nyo manangih ah. Ha. Nah, sinia ko acok ambo bangin dah tu nah. Ha. Pado iko ambo bangin, nia ambo bangin mah. Nyo bitu lo, Cek. Pado kakak tu ayah bangin, ambo lah, awak lah bangin ayah. Mangalo ko dak salah nyo lo. Eh, kakak salah nyo. Ha, kalau ko ayah bangin, ndak baa doh. Pado ayah bangin ka kakak tu, awak lah bangin. Ha, itulah nyo bela kakak nyo tu dak. Ha. Maso awak, awak adi jo anak nyo mah. Ndak ado awak mai bangin. Cuman, kok batangkai nyo bagai. Tu iyo awak di, ayah tunjuk nyo nah. Itu. Jadi kini banyak kecek urang, indak samirip jo inyo, indak anak ambo, indak lo, melah, indak lo baa ambo doh, tujuan urang tu. Banyak urang komen kini, iko indak samirip doh, anu batigo tu samiripnyo, iko indak, indak anak ambo, indak melah, tapi caliaklah KTP nah, nak, caliak KK nah, nak sia inyo, binti sia. Tu nah, nak maningga kini binti sia, indak binti ambo. Iyo. Kato namo ambo Asril tu. Ndak ado. Iko bisuak ko maningganyo Asril juo ko. Ndak ado beda. Tapi kecek urang nyo babeda, nyo mangko babeda, nyo waktu hamil ko, dikaja-kaja di bini ambo. Ah, di bini tuo ambo. Jadi samirip inyo jo nan anak-anak ambo dumbai. Ambo tu tarangnyo, ambo kawin jo si Eli ko, ambo ndak baduto doh. Li, ko anak-anak ambo sadonyo. Ko amuah kau jo ambo nikah awak, ko indak-indak. Ah, ko anak-anak ambo, ambo bawa ka rumah ambo. Ha, tanyolah ka ibu iko. Ha, iko 2004 lahianyo. Ha, Nia 2006. Nan laki-laki 2008. Ha, ado ati kalian sado. Ha, iyo, nan mayang ko, ha, iyo kami dek pai Malaysia, iyo lamo, 2013 lahia. Tu, di Padang, di apo ko, di Parik Malintang, operasi. Nia operasi yo, iko ndak, ko normal lahia ko. Nan laki-laki normal. Nan siapo ko mangkonyo, nyo lah talambek kecek, apo tu, cek dokter tu operasi je lah je. Ha, iyo lah tasarah, saya lah pak, nan ma nan elok sajo je.